Gwnewch ni weddio. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal, tyrdyn plith tywalt ysbryd arnom. Ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso ein gwasanaeth. Ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd yna gwrgweddi'n cael ei gynnal nos Iau yma sy'n dod, Chwefror 16. Felly drws nesaf yn y neuadd, nos Iau sy'n dod, ein cwrgweddi misol sy'n cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o bob mis am hanner awr wedi 7. Hoedfa nesaf prynawn sydd am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad gen i ganu tra ar ein heistedd Emynau 105. Ni feddaf ar y ddeiar fawr, ni feddaf yn y neb, ag aberin anwyl im yn unig ond y fe. 105, gen i aros ar ein heistedd. Yn darlleniad o'r efengil yn ôl Luc y 5 benod, yn dechrau darllen yn y 12fed adnod. Luc penod 5, adnod 12. A bu fel yr oedd efe mewn rhyw ddinas, wele ŵr yn llawn o'r gwahanglwyf, a phan welodd efe ar Iesu efe a syrthiodd ar ei wyneb ac yn biliodd ag ef gan ddywedyd, o arglwydd, os ewellysu, ti a elli fy nglanhau. Ynta estynodd ei law ac y gyffyrddodd ag ef gan ddywedyd, yr wyf yn ewyllysio bydd lan, ac yn ebrwydd y gwahanglwyf a aeth ymaith oddi wrtho. Ac efe erchmynodd iddo na ddywedau neb, eithir dos ymaith a dangos dy hun i'r offeiriad ac offrwm dros dy lanhad fel y gorchmynodd Moses tystiolaeth iddynt. Mae'r gair amdano aeth yn fwy ar led a llawer o bobloedd a ddeithant ynghyd i'w wrando ef ac i'w hiachau ganddo o'i clefydau. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti nath eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn ei diolch am yr hyddid sydd i ddod ein crwydro cyson, ein methiannau, ein chwarae gyda'r byd ac troi cefn arna ti dro ar ôl tro. Hyn oll i ni'n gwybod fod na groeso gan ein bod yn dod trwy yr arglwydd Iesu Grist, trwy'r hyn a wnaeth trosom, trwy'r hyn mae wedi ddarparu ar ein cyfer, trwy ei farwolaeth ar y groes a'i atgyfodiad, trwy berffeithrwydd fi ni'n gallu dod fel rhai sydd yn wynach na'r eira, rhai sydd wedi gorchuddio a chlogi'n cyfiawnder Crist,
Ac felly o ddiw trwy yr hyn a wnaeth trwy haeddiannau fi ni yn gallu dod, yn fethiedig, yn crwydro, yn dal yn blant I ti o ddiw, ac felly yn gallu dod gydag hyder dy fod yn rhoi croeso I rai fel ni. Ac ni yn gweddio ddiw, y byddwn ni yn gwybod beth yw dy ddyrchafu di I ganu dy glodydd, I ddiolch I ti am yr efengil sanctaidd, I dy foliannu di am dy drigaredd tuag ato. Dy drigaredd yn darparu ffordd iachawdwriaeth, ond hefyd o ddiw dy drigaredd yn dyfal barhau gyda ni. Bod a ddewidio di yn wir o ddiw. Unwaith yn blant I ti yna, yn blant hyd tragwyddoldeb, ein crwydro ffôl, ein methiannau ni. Yr wyt ti dal yn edrych arno'n fel dy blant. Ond o ddiw, ni'n gofyn I ti fadde ni am ein crwydro, yn gofyn I ti'n helpu ni I fod yr hyn dylsen I fod. Ni'n gofyn I ti cynhesu'n cylonau ni o ddiw mor aml. Ni'n gweld bod ein cylonau'n oeri. A dwi ddim yn cymryd lot o amser i'n cylonau I oeri ac I ymbella'i. Ac y peth lleia sydd yn gallu'n temtio ni I droi'n golygon ac I edrych tuag at y byd. Ac yn gofyn o ddiw I fadde ni am hyn. Madde ni ein bod ni yn dadl di lawr mor aml. Ac yn gweddio o ddiw y bydde di yn dod i'n plith mewn fath ffordd. Y bydd ein bywydau'n cael eu trawsnewid hyd yn oed. I ni wedi darllen am lawer dros y canrifoedd. Llawer sydd wedi byw bywydau ar dan dros y bethau di ac yn selog dros y air di ac yn fodlon hyd yn oed I farw dros yr efengil. Ond o ddiw I ni'n ffeindio mor aml ein bod yn darganfod bod pethau'r byd yn ormod o demtasiwn I ni. Ni'n fodlon rhoi pethau bach I fyny hyd yn oed. Ffeindio hyd yn oed syl yn ormod. Gormod o gwrddau yn yr wythnos o ddiw. I godi'n gynt I cael darlleniad o dy air o ddiw I ni'n ffeindio hyd yn oed y pethau hyn, ond eto I ni'n darllen yn ein llyfrau hanes ni pobl oedd yn dygaru di gymaint yn fodlon iddynt cael eu lladd dros yr efengil. O ddiw, helpa ni I fod yn rhywle yn agos at rheini, heb sôn am yr hyn y mae dy ail yn ei ddisgwyl ohonom, sydd yn rhesymol o ddiw o feddwl yr hyn yr wyt ti wedi ddarparu I ni. Gad I ni fod ar dan dros dy air di, dros yr efengil, dros gwir addoliad mewn parchedig om. Gad i'r pethau hyn fod yn bopeth I ni, dy ddyrchafu di, I dy addoli di, I dosod di yn ben ar ein bywyd ni. O ddiw, I ni'n gweddio felly y bydd ysbrydiau'r waith, y bydde di'n harwain ni yn ein haddoliad. I ni'n gweddio bydde di'n cynner tan yn ein calonau, hyd yn oed yn ystod yr oedfa hon. Y cawnolwg o'r newydd ar yr arglwydd Iesu Grist, y byddwn ni yn ei weld mewn ffordd I ni ddim wedi weld o'r blaen. Ac o ddiw i'r rhai sydd yn bell o dy bethau di, i'r rhai sydd yn golledig y cawnt hwy hefyd, olwg o'r arglwydd Iesu Grist ar y groes. Ac o ddiw y bydde di yn ei tywys nhw at droed y groes, lle bydd na faddeiant a glanhad o'i pechod. Felly o ddiw tyr di'n plith. I ni'n gweddio y bydde di yn diogelu'n hamser ni, cadw ar un drwg I ffwrdd, helpa ni I geisio dy wyneb di gyda'n holl ner. Tyr felly, tywalt ysbryd arnom, I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ein tad yr hwnnwyd yn
Dewch ni ganu emrif 202, Iesu llawnder mawr yn efoedd, gwrando lef un eiddil gwan, sydd yn gorwedd wrth dy orsedd ac yn codi lef i'r lan. 202 gwn i sefyll i'w chanu.
Mae'n testyn o'r Efengyl yn ôl Luc y 5 bennod ac adnod 13. Yntau a stynodd ei law ac a gyffyrddodd ag ef gan ddywedyd yr wyf yn ewyllysio bydd lan ac yn ebrwydd y gwahanglwyf a aeth ymaith oddi wrtho. Wel, am adnodau sydd yn sicr yn llenwi rhywun â gobaith a hyder, calondid, a mae hwn yn wir i Gristnogion, efallai wrth feddwl am anwyliaid, rhai sydd yn bell o bethau Duw ac sydd yn mynd yn galetach ac yn fwy bydol ac yn ymhell o gliw yr Efengyl a'i cyflwr yn dirywio'n ddyddiol. Ond hefyd, nid yn unig yn galondid i Gristion wrth feddwl am rhai felly, hefyd i angredinwyr, i geiswyr. Mae'n galondid iddyn nhw wrth ddarllen darn byr fel hon. I rai sydd yn teimlo i'r byw yr angen. Dyma gysur sydd yn yr adnodau. Mae'n sicr yn ddarn cyfarwydd iawn i unrhyw un sydd wedi dod ar draws hanesion y Beibl, byddant yn siŵr wedi clywed fod yr Iesu wedi iachau gwahangleifion. Rhai oedd yn dioddef o'r fath afiechyd erchyll. Byddwch chi wedi clywed. Yn sicr, os oes rhywun wedi mynd i ysgol Sul, mi fydden nhw wedi clywed ar hanes. Os ydyn nhw'n mynd i unrhyw fath o gapel Gristnogol, mi fydden nhw wedi clywed yr hanes yma. Hanes a ddigwyddodd siŵr o fod ar gyrion Capernaum, ni byddai gwahangleifion, bydden nhw ddim yn cael trigo yng nghanol y ddinas, ac felly byddant ar gyrion y ddinas, os na tu allan i'r ddinas, efallai o ofn y byddai'r afiechyd yn gwasgaru yn sicr yr oeddent yn cael ei disgrifio fel rhai aflan, rhai brwnt. Ac felly doedd pobl ddim am ei gweld nhw yn ofni nhw ac ddim am ei gweld nhw. Ac yr oedd y claf yma, dyma'r hanes, yr oedd yn ddigon agos i'r Iesu fel y gallai gyffwrdd. Yn olygfa byddai wedi dychryn rhai. Byddai'r rhai yn edrych ar yr Iesu yn meddwl, beth wyt ti'n neud? Beth wyt ti'n neud yn sefyll mor agos i un fel hwn? Sut wyt ti'n gallu bod mor ffôl a bod mor agos? Ac felly, mi fyddai'r golygfa wedi dychryn rhai eraill efallai wedi rhyfeddu, edrychwch ar hwn. Mae'n agos at un sydd yn dioddef o'r fath afiechyd ac yn rhyfeddu ato. I ni hefyd yn gweld arbenigedd yr awdur Luc yn feddyg, ac felly yn ei ddisgrifiad mae wedi deall y sefyllfa. Mae wedi gweld pa mor wael yw'r sefyllfa. Adnod 12, a bu fel yr oedd fe mewn rhyw ddinas wele ŵr yn llawn o'r gwahanglwyf. Oedd wedi sylwi. Oedd Luc wedi edrych ar y gŵr yma, dde'n gwybod mae nid mater bach oedd hwn. Nid mannau cychwynnol yr afiechyd hyd yn oed. Yr oedd hwn yn ddifrifol wael. Yr oedd yn llawn o'r gwahanglwyf. Ac felly yr oedd e'n gwybod am y difrifoldeb. Yr oedd yr afiechyd wedi lledaenu drwy'r corff. Felly dyna'r sefyllfa. Hanes cyfarwydd iawn. Yn gyntaf, hoffwn i edrych ar y cyflwr anobeithiol yma. Yna cyffyrddiad nerthol ac yn olaf yn drydydd cadwedigaeth sicr. Wel, cyflwr anobeithiol. Mae'n sicr yn anobeithiol, ond yw e popeth am y sefyllfa hon yn dor calonus. I feddwl am yr rhai y byddai yn dioddef, meddyliwch sut oedd e i fod yn glaf, yn dioddef o'r gwahanglwyf. Ond meddyliwch beth oedd e fel yr adeg pan sylweddolant yn gyntaf ei bod nhw'n sal, efallai'r amheuon, yn gwybod bod y salwch yma wedi cychwyn. Ac yn ymwybodol iawn o'r difrifoldeb. Nid yn unig yn gwybod difrifoldeb y sefyllfa o ran yn hir dymor, ond yr hyn yr oedden nhw'n mynd i wynebu yn y tymor byr. Yr oedd yn sicr y dioddef erchyll corfforol yn ei gwynebu nhw, ond hynny mewn amgylchiadau unig iawn. Mi fyddant yn cael ei taflu allan o'i cartrefi am byth. Ond i bai fod yr afiechyd yn profi fod yn rhywbeth gwahanol ac yna'n cael ei datgan yn lan, ond gan amla, mi fyddant yn cael ei taflu allan o'r ddinas ac o'r eiliad honno.
Ddim yn gallu dod yn agos at deulu eto. Ddim yn cael gweld eu cyfeillion eto. I ni wedi meddwl am y cyfnod clo ac yn aml, yr oedd hwnna'n anodd iawn I lawer yn doedd e. Ond efallai gallu gweld rhai o bell. Ac wedyn dath ei gyfnod o fwgwd, ond fan hyn, doedd rhain ddim yn cael gweld nhw byth to. Falle o bell iawn yn gallu gweiddi, falle byddai'r teulu wedi dangos rhyw fath o drigaredd iddynt, ond roedd rhaid iddynt fyw tu allan i'r ddinas yn ddibynnol ar garedig roedd rhai I darparu bwyd ar eu cyfer nhw. Efallai'n dweud, na I adael parsel fan hyn, a dewch chi'n ole. Pidwch dod o'r I agos I ni, chi'n ffrwnt, ac efallai'n mynd I basio yr afiechyd yma ymlaen. Ac felly yr unigrwydd, y tlodi, y newyn, heb sôn mae boen, ac yna'n gwybod marwolaeth oedd yn ei gwynebu. Ond doedd dim udduguniaeth bryd hynny, ac felly roedd ei statws yn un o aflendid yn bobl brwnt. Mae'n ddiganol, ond yw e? Ond nid yw e'n ofnadwy feddwl am yr unigolyn oedd yn gwybod bod hyn o'i blaenau nhw. Yn ffarwelio am y tro olaf y cartref. Ac yn falle mynd â gymaint ac yn nhw'n gallu gyda nhw. Ac yn gwybod dyma fe, fyddai byth yn dod nôl fan hyn to. A'r holl brofiadau hynny, roedd yn afiechyd afiach. Roedd yn effeithio pob rhan o gyfansoddiad dyn. Gwelir briwiau a ffydru o'r croen. Oedd hwnna'n y peth gweledol I ddechrau gydag e. Ond roedd na llygru y gwaed hefyd. Roedd na bydredd yn yr esgyrn. Felly roedd yn effeithio pob rhan. Roedd yr esgyrn yn pydru ffwrdd. Roedd y gwaed yn cario'r afiechyd o gwmpas ac yn wedi lygru'n llwyr. Ac yna chi'n ei weld ar eich croen. Ac yna'r hannau o'r corff yn diflannu. Roedd yn afiach ac yn boenus. Mor drienus. Ond mae'n od yn diwedd, pan ni'n gallu disgrifio rhywbeth felly, ni'n gallu deall rhywbeth am erchylltra'r peth, a ni'n gallu meddwl, byddwn ni ddim yn licio hwnna. Ond pan ni'n mentro dweud, mae dyma I chi ddarlun, ond ni'n gwybod bod hwn wedi digwydd yn y cnawd, yn gorfforol, yr oedd hyn wedi digwydd, ac fiodd na iachad gwirthiol o'n blaenau ni. Ond pan ni'n dweud bod e'n ddarlun o bechod, efallai dyw pobl ddim yn gweld difrifoldeb y sefyllfa mor ddifrifol. Achos efallai, gyda'r afiechyd yma, gwahanglwyf, mi fyddech chi'n gweld y croen yn edrych yn afiach. Mae I weld, ond ni'n gweld pechaduriad crand iawn yn dydyn ni. A maen nhw'n bobl neis. Mae'n od yn diwedd, na gyd sy'n rhaid I rywun I ddweud, yw rhywbeth neis, a mae popeth yn iawn, dyn nhw ddim o'r ddrwg wedi'r cyfan. Chi'n clywed hwn yn hyffiniau'r eglwys, gyda Cristnogion, pan mae pobl wedi parddio neu niwed anferth I eglwys, ac yna maen nhw'n dweud rhywbeth neis, a pobl, wel, maen nhw'n neis yn y bôn. Ac eto wedi dinistrio gwaith ac ymosod ar yr eglwys ac I ni meddwl fod pechod wedi mor ddrwg os ni gallu bod yn neis i'n gilydd pa mae'n siwtio. Mae'n od yn diwedd, ni ddim yn fodlon disgrifio pechod, a mae'r hyn yw e. I ni ddim yn fodlon dweud pa mor afiach yw pechod, a pa mor ddifrifol yw e, a'r drwg mae e'n neud, ac mae e'n llygru'r holl gorff. Mae hwn yn sicr yn ddarlun o gyflwr enaid pob un ohonom. Dydy'r darlun o'r afiechyd erchyll yma'r gwahanglwyf. Dyw e ddim yn ddigon, nag yw e. Dyw e ddim yn ddigon I ddisgrifio difrifoldeb pechod. Mae'r pechadur mewn gwaith cyflwr na'r gwahanglwyf. Mae'r niwed yn fwy. A byddai rhywun all chi'n dweud na. Y gallwch. Achos beth mae'r gwahanglwyf yn neud yw dinistrio'r corff ac yn arwain I farwolaeth. Ond y mae pechod yn dinistrio'r enaid sydd yn arwain at golledigaeth trygwyddol. Na, mae hwnna'n ddifrifol. Y gwahanglwyf yn dioddef yn ofnadw am chydig o wythnosau, misoedd, blynyddoedd efallai. Ond mae pechod yn dinistrio enaid hyd trygwyddoldeb. Dyma beth mae'n neud, dyma difrifoldeb y peth, mae wedi dinistrio byd. Na gyd sy'n rhaid I ni wneud yw edrych ar y newyddion, a beth I ni'n clywed, erchylltra ar ôl erchylltra ar ôl erchylltra. Beth ydych chi'n gweld wythnos diwetha? Edrychwch chi ar y we, ar y newyddion. Edrychwch chi lawr y rhestr hir o straeon sydd yna. A beth ni'n gweld? Erchylltra. Beth mae pechod wedi peri? Bod pethau ofnadw'n digwydd yn naturiol yn y byd. Beth mae pechod wedi peri? Fod rhyfeloedd yn digwydd, a fod rhywun yn gallu anfon tanciau a lladd miloedd o bobl. Be mae pechod yn neud? Mae'n peri iŵr I ladd I wraig a'i blentyn ac yna lladd I hunan. Dyna beth mae pechod yn neud. Ond o digon arian dyn nhw.
Oedd hi'n arwain yn fawr I farch yn y gymdeithas ac oedd e'n ennill lot o arian ac roedden nhw mor llwyddiannus. Ond dyma be mae pechod yn neud, mae'n peri fod nhw'n gallu lladd I gilydd. Gallu cael gwn a mynd i'r cartref a seithi. Dyma be mae pechod yn neud. Mae pechod wedi achosi'r fath ddioddef. Ewch chi ar hyd yn strydodd I yng Nghaerdydd, tynwch y todd ar pob tŷ a be welwch chi? Fe welwch chi bechod, fe welwch chi regi. Dwi'n credu bod yna sawl iaith yng Nghymru, ond un o'r ieithoedd yw Cymraeg, Saesneg a rhegi. Mae pobl yn defnyddio'r rhegi, os ych chi'n edrych ar y maes chwaraeon, beth ydych chi'n clywed rhegi? Dweud gwir, sy'n eisiau chi siarad Cymraeg neu Saesneg, be glywch chi rhegi? Enwi Duw mewn ffordd amharchus, geiriau anweddus, mae ym mhobman, mae'n rhemp. Mae'r iaith yn fochedd, mae'r moesau yn fochedd, mae anfoesoldeb yn rhemp, pob math o anfoesoldeb, dyma be mae cymdeithas yn neud, ond os ych chi'n mynd lan a drwy'n a cynnig paned yn nhw, chi'n neis. A felly mae popeth yn iawn. Dwi ddim mor ddrwg wedi'r cyfan. Mae pechod yn peri cwryla. Pob math o bethau. Felly mae hwn yn ddarlun o bob un ohono ni. Os ych chi eisiau gwybod sut I ni chi. Os nad ydych chi wedi gweld bod chi yr un mor ddifrifol ar gwahanglaf, yna fentrwn I ddweud I chi ddim wedi deall yr efengil. A mae hwnna'n peri dychryn yn diwedd. Os nad ydych chi'n gweld bod chi'n afiach ac yn frwnt, yna, wrth gwrs, mae yna lefelau, mae yna rhai yn I weld mewn ffyrdd gwahanol, ond na allwch chi ddweud amen i'r ffaith eich bod chi'n frwnt yn euog ac yn afiach ac yn drewstyd yn eich enaid chi. A fyddwch chi ddim am I neb weld eich meddwl chi nac I weld cyflwr eich enaid chi. Os na fedrwch chi ddweud yna mae'r rhaid I ni ddweud hyn, a ydych chi'n deall yr efengil. Hyd nes sy'n bod yn dod at y fan o weld hwn. Yna gellir dweud, neu does gobaith I chi, does dim calondyd I chi felly. Allwn ni ddweud hyn, I chi ddim wedi dod yn agos, mae'r rhaid I chi fod wedi gweld pa mor frwnt I chi. Os I chi dal yn dadle, nad ydych chi mor wael â hynny. Os chi dal yn cyfiawnhau eich pechod, os chi dal I ddweud pam I chi wedi gwneud rhywbeth, a bai rhywun arall oedd e. Os ych chi'n cyhyddo cymdeithas I fod yn reswm pam I chi wedi torri'r gyfraith, yna dydych chi ddim wedi gweld erchylltra eich sefyllfa. Allwch chi ddim dychmygu'r gwahanglaf yma yn dadlau nad yw mor sal â hynny. Allwch chi dychmygu, mae'n hert ydi we? Dychmygwch y gwahanglaf yna, tu fas I ddinas ac yn dweud, dwi ddim o'r wael yna, mae'n gwybod beth sydd o'i flan, mae'n gwybod beth sy'n digwydd yn y gwaed, mae'n gwybod mae wedi gweld yr olion ar ei fysedd ac ar ei ddwylo fe ac ym mhobman, ac mae'n gwybod pa mor ddifrifol yw'r afiechyd, ac hyd yn oed falle os nad yw'n edrych mor wael nawr, mae'n gwybod mae'r gwaed yn mynd trwy'r holl gorff ac yn llygru'r esgyrn, ac fe ddaw maes o law trwy'r croen. Felly, tybiwn ni, fyddwch chi ddim yn dod ar draws gwahanglaf a bydd yn dweud, dwi ddim mor sal yn ni wedi'r cyfan. Ffŵl bydda hwnnw. Roedden ni weld, yn ei brofi ni deimlo. Ac felly'r enaid colledig. Dyma sydd yn rhaid I chi ei weld. Dyna pam yr rhaid I chi weddio, os nad ych chi'n ei weld o Dduw graslon dangos I mi fy mhechod. Achos dwi'n gwybod fyddai ddim yn gallu mynd yn bell os nad ydw I wedi gweld difrifoldeb y sefyllfa. Fod yr ysbryd glân yn dangos I chi eich cyflwr eich pechod, eich bod wedi llygru pob rhan o'ch person. Dyna be mae pechod wedi wneud, bod eich meddwl wedi ei lygru a phechod, bod chi'n cydnabod y peth, bod chi'n ei weld bod chi'n ei ddeall o'r diwedd mae'r ysbryd glân di agor y llygaid ar enaid, ac nawr I chi gallu gweld sut mae'r meddwl yn gweithio, a chi'n cofio sut chi'n meddwl am bethau, a'i fod wedi lygru a phechod, a chi'n gweld pa mor ofnadwy yw sut chi gallu troi pethau mor gloi o'ch plaid chi pan na ddylech chi. Sut chi'n gallu cyfiawnhau pethau chi wedi wneud a'i ddweud pan na ddylech chi. Bod chi'n dod I weld bod eich wyllus wedi ei lygru. Bod yn aml iawn I chi
y pethau chi eisiau wneud. Ac fel arfer i ni'n gwybod hyn. Os i ni eisiau wneud fe newn i fe. Achos bydd eich meddwl chi di perswadio chi bod yn iawn. Fydd yn iawn, paid a phoeni, fydd yn iawn i ti fod yn anfoesol, ac mae pawb yn ei wneud. Fydd y meddwl wedi perswadio chi'n anfod yn iawn. Sdim eisiau ti fynd i'r cwrdd ar y sil, sdim eisiau ti fynd yn aml i'r pethau yma, achos mae eisiau ti cael gorffwys, ti di blino, ac felly chi di perswadio chi'n anfod. Dyna beth mae pechod yn wneud, mae'n llygru'r meddwl, mae'n llygru'r ewyllus, eich geiriau. Yn aml iawn beth sy'n dod mas o'n gennau ni yw rhyw ymateb syth, achos bod ni'n grac gyda rhywun ac yn ni'n ei ddweud e. Mae yna rhai fwy clyfar na'r eraill yn gallu meddwl am ryw frawddeg sydd yn brifo ac yn cyrraedd y man, ond falle sydd yn swndio neis. Swnio'n garedig, ond i chi wedi cael y neges drosodd. Mae pechod yn llygru'n dewisiadau ni, ond yw e? Ond yw e'n llygru ffordd i ni'n dewis ble ni'n byw, dewis ein ffrindiau ni, dewis ein swydd, ein pleserau ni, ein adloniant ni. Mae pechod yn llygru'r cyfan. Pob rhan ohonom, does dim ffoi o hyn, does dim dadlau o hyn. I'r enaid sydd wedi gweld ychydig o'r hyn sydd yn wir amdano, mae yn dod i weld yr anobaith. Pa gobaith sydd I mi, mae'r pechadur yn dweud. Fedra I ddim delio gyda phechod. Mae e'n mynd trwy'r holl berson. Dwi ddim yn gallu gweithio mas beth dwi fod I feddwl, na I ddweud, na I ddewis, na dim byd. Achos dwi'n gwybod y mae gafael pechod mor dyn, mae wedi lapio rownd yr enaid. Ac yn gwasgu'r bywyd allan ohono. Felly mae'r enaid yma yn teimlo nad oes iachad posib. Fel y gwahanglaf. Falle ar ôl pythefnos, 2 wythnos ar gyrion y ddinas. Ac yn gallu clywed yr chwarae yn y ddinas, a'r dathlu, a'r partion, a bywyd yn cario ymlaen. Ac yna'r gwahanglaf tu fas i'r ddinas. A dyma'n 2 wythnos sydd wedi mynd. Ac yn meddwl, am ba bynnag hyd fyddai byw, fan hyn fyddai. Ac mae'n gweld does dim iachad. Does dim gobaith. Ac felly fel yr enaid colledig, efallai'n dod I weld hynny, ond mae'r rhaid dod I weld, does dim gobaith I fi. Ac yn teimlo'r euogrwydd fel mynyddoedd byd yn pwyso ar yr enaid. Yr oedd y gwahanglaf yn gwybod pa mor sal ydoedd ac nad oedd gobaith, ond eto gwybu am yr Iesu. Dyma'r cyffro fan hyn, yr oedd wedi clywed am yr Iesu. Os sylwch hyn, dyma chi wers. Nid yw yn dod at yr Iesu yn credu bod hawl ganddo gael ei iachau. Dyma beth sy'n bwysig, mae'n wers mor bwysig. Dyw e ddim yn meddwl bod ganddo hawl cael iachad. Gwelir yma'r fath ar ostyngiad, daw at yr Iesu, ac mae yn plygu i'w sofraniaeth. Edrychwch ar adnod 12. A bu fel yr oedd fe mewn rhyw ddinas, wele wr yn llawn o'r gwahanglwyf, a phan welodd fe'r Iesu, be nath e? Fe asyrthiodd ar ei wyneb, ac a ymbiliodd ag gan ddywedyd o arglwydd, os ewellysu, ti a elli fy nglanhau. Dwi ddim yn gofyn hyd yn oed am iachad. Mae'n dweud, os wyt ti'n fodlon, os wyt ti eisiau, yna rwy ti'n gallu fy iachau, achos ni'n gwybod ti'n gallu. Ond nid yma darlun enaid yn ceisio iachawdwriaeth yng Nghrist. Pan dont o dan yr ymwybyddiaeth o bechod, yr anobaith. Ond yna cydnabyddiaeth I nerth a phwer yr holl alluog, ei fod yn gallu achub. Dyna'r gobaith. Falle'n dod I oedfa bregethu. Yn gwybod y mae Crist yn gallu achub enaid. Ni'n gwybod na. Ond, nid yw yn siŵr os yw Iesu Grist am achub ei enaid. Dyna sy'n bwysig. Ac mae'n iawn, ond yw e? Ond nid yw e'n iawn.
Ond dyna beth ych chi'n dymuno, dyna beth ni eisiau gweld mewn pobl, i rhywun yn dod i'r oedfa, eisiau cael iachawdwriaeth, ond ddim yn siŵr os yw Iesu Grist am iachau e. Achos os ych chi'n dod mewn fan hyn dweud, wrth gwrs fod Iesu Grist yn mynd i iachau fi, a sy'n cwestiwn yma beth. Yna, ydych chi wedi gweld eich pechod, yr anobaith yma. Dyma beth oedd yr claf yma'n gwybod. Oedd yn gwybod bod Iesu Grist yn gallu iachau gwahanglwyf. Oedd yn gwybod bod yn gallu delio gyda'r afiechyd, ond oedd e ddim yn gwybod os oedd Iesu Grist am iachau fe. Ac felly yr enaid yn dod i oedfa efallai ac yn dweud, dwi am cael fy achub, dwi am dod yn Gristion, dwi am iachad, mae fy sefyllfa fi'n anobeithiol, fedrai mo achub fy hunan, ond yw Iesu Grist am fy achub i? Dwi'n gwybod y mae'n gallu achub achos dwi wedi gweld eraill yn cael ei achub. Ond beth amdano fi? Efallai bod un yn gwrando'n teimlo fel hyn, yn gwybod y gall Crist achub yn eidiau, wedi weld efallai yn ein teuluoedd ni. Ond efallai meddwl, yw am fy achub i, mae fy sefyllfa fi'n unigryw. Dwi wedi delio gyda gymaint o bethau. Mae fy rhagrydd i ddechrau da. A fydd yn fodlon fy achub i. Gyda'ch ni symud ymlaen yn ail, cyffyrddiad nerthol. Wel, i chi falle sydd yn gwrando ac yn pendroni, efallai dan bwysau euogrwydd fel mynyddoedd byd, efallai o'r diwedd yn anobeithiol. Ac yn ansicr, efallai'n ofnus. Os felly, i ni'n llawenhau, os ych chi'n meddwl, wel, dwi'n credu gall Iesu Grist iachau, ond dwi ddim yn siŵr amdano fi, wel, falle ni'n gallu dweud hyn, dyna i chi le ni am i chi fod. I ni ddim eisiau chi'n llawn hyder, ni ddim eisiau chi feddwl bod gyda chi'r hawl, ni ddim eisiau chi feddwl bod chi allu gwneud beth mynwch chi a dod pryd bynnag chi eisiau. Beth i ni eisiau gweld yw'r anobaith yma, yr ansicrwydd yma, hyd yn oed yr ofn yma, achos i chi yn delio gyda'r holl alluog sydd yn berffaith ac yn sanctaidd. Ac i chi wedi torri ei air, chi wedi torri ei ddydd, chi wedi torri o'r chmynion, ac felly mae e'n beth anferth, mae eich pechod chi wedi llygru'r holl berson. Felly mae'ch sefyllfa chi'n ofnadw. Ond fedrwn ni ddweud hyn, cymerwch gysur. Achos dyma yw fy hoff adnod, Ioan 6:37. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi, a ddaw ata fi, a'r hwnna ddel ata fi, nes bwria fe fallan ddim. Dyna i chi, rhaid i hwnna fod un o'r adnodau gorau yn yr holl ysgrythyr. Allwch chi ddychmygu claf yn dioddef o'r gwahanglwyf, yn dod lan at yr Iesu, ac yn dod ac yn dweud, iacha fi. Allwch chi ddychmygu'r Iesu ni droi fe ffwrdd? Allwch chi ddim dychmygu'r Iesu, dwi'n rhy brysur, allwch chi ddim dweud, dwi'n mynd i iachau hwn drafod. Na, yr oedd hwn yn dod lan at yr Iesu, ac felly os oes rhywun yn dod at yr Iesu, dim ond un canlyniad sydd. Felly cymerwch gysur, os ych chi'n llawn anobaith. A sylwch hwn, fe syrthiodd y claf mewn darostyngiad ar ei wyneb, ymbiliodd ar Iesu, arglwydd, os ewellysu, ti all i fy nglanhau. Dyna i chi sut i ni am gweld pobl yn dod at Grist. Nid llawn hyder. Syrthio ar ei gliniau ac ar ei hwynebau. Dyma cyffro'r efengil, dyma'r gobaith. Os yw enaid yn dod at Grist, yn ymwybodol o'i gyflwr, yn gweld a theimlo'i trieni, os yn dod a chydnabod ei fod ef yn gallu achub, ond yn teimlo'r fath euogrwydd a meddwl ei fod y tu hwnt i faddeuant efallai, bod eu cyflwr nhw mor ddifrifol, mor unigryw, efallai nad oes gobaith iddyn nhw, ond serch hyn, chi'n gweld y claf yn dod ac yn pledio ac yn dweud, wyt ti'n gallu achub, wyt ti'n gallu achau, ond yn pwyso ar drigaredd Crist i ddangos y tosturi oedd ynddo tuag ato fe. Dyna beth mae'r claf yn ei wneud. Mae'n gwybod pwy yw'r Iesu, mae'n gwybod beth mae'n gallu wneud, ond mae'n pwyso ar ei drigaredd. A'r canlyniad i ni'n gweld yn yr adnod canlynol, adnod 13, yntai a estynodd ei law ac a gyffyrddodd ag ef gan ddywedyd yr wyf yn ewyllysio, byd lan, ac yn ebrwydd
y gwahanglwyf a aeth ymaith oddi wrtho. Wrth gwrs, byddwch chi'n mynd disgwyl dim byd gwahanol. Dyma chi yw'r efengyl, am gariad, am nerth. Os eif un enaid allan o'r oedfa yma heb ei hachub, neu un enaid sydd yn gwrando ar y we heb ei hachub, yr hyn i ni'n gallu ddweud sydd yn wir amdano chi nawr yw eich bai chi yw e. Yn cael fentro dweud efallai bod chi ddim wir am gael eich hachub. Holwch eich hun, a ydych chi wir am Grist. Ydych chi wir yn ceisio iachawdwriaeth. Achos mae Iesu Grist yn ei wneud y mor hwydd. Dewch ata fi, pawb sydd yn flinderog ac yn llwythog. 2-4-3-9. Nid ydyw'r arglwydd yn oedi ei addewid fel y mae'r rhai'n cyfrifoed, ond hir y mae'r hoes yw e fe tuag atom ni, heb ewyllysio bod neb yn golledig, ond dyfod o bawb i edifeirwch. Felly os oes yna un enaid yn gadael oedfa heb gredu, heb dderbyn iachad, bai chi yw e. Ezekiel 18:32. Cynnes nid oes ewyllus gennyf i farwolaeth y marw medda'r arglwydd yw, dychwelwch gan hynny, a byddwch fyw. Dyna dymuniad yr arglwydd. Matthew 23:37, Jerusalem, Jerusalem yr hon, wyt yn lladd y proffwydi, ac yn llabyddio'r rhai a ddanfonir atat. Pa sawl gwaith y mynaswn gasglyd y blant ynghyd, megis y casgl iar i chiwion, dan ei hedenydd, ac nis mynech. Chi ddim eisiau. Mae fel edrych ar y gwahanglaf, a mae'r Iesu dros nesaf fe. Mae'n gwybod bod e'n gallu cael iachad, a be mae'n neud, mae'n mynd i ffwrdd. Ond beth os dwi ddim eisiau iachau fi? Wel, i fai ei wedyn. Nes ti ddim mentro ar Iesu. Nes ti ddim gofyn iddo fe. Nes ti fynd i ffwrdd a marw mewn tlodi a phoen. Ioan 5:40. Ond ni fynwch wi ddyfod ata fi fel y caffoch fywyd. Sawl un i ni wedi gweld. Sawl un sydd wedi cael ei magu ar gliw yr efengyl. Ac ti fas i furiau'r capel ar drysau'r capel. Mae'r ffrindiau. Be maen nhw'n neud? Pnawn Sul. Maen nhw'n gwylio'r gêm. Maen nhw yn y parc. Maen nhw yn parti nos Sadwrn. Wedi meddwi gymaint, nhw'n gallu deffro bore di Sul. O, mae mor dda, maen nhw'n meddwl. A maen nhw eisiau mynd, a maen nhw'n cael ei magu. A maen nhw'n gweld mas fyna. A maen nhw'n dweud, o, falle ambell i oedfa'n teimlo bod nhw eisiau dod yn Gristion. Ond maen nhw'n gweld y byd. A maen nhw'n dweud, ond dries i dod yn Gristion. Fi wedi clywed hwn, dries i dod at Grist. Ond digwyddodd dim byd. Ac felly, be maen nhw'n neud? Maen nhw'n mynd i'r byd. Ond fedrai ddweud wrthoch chi, deithon nhw ddim at Grist. Achos mae hwnna yn fath erchylltra i ddweud am Grist. Achos dyw Iesu Grist yn mynd i troi neb i ffwrdd. Felly fedrai ddweud oedd rhain, a thai edrych nhw'n y llyged, i chi'n gelwydgu. Chi ddim wedi dod at Grist. Achos os ych chi wedi dod at Grist, mae'r Iesu Grist yn maddau, mae'n golchi, mae'n glanhau, mae wedi addo, a fedrai ddim dweud celwydd. Ac felly mae yna iachad, ond y bin sydd yn wir yw hyn, deithoch chi beth at Grist. Deithoch chi chwarae. Deithoch chi lleddfu'ch cydwybod. Achos tu fas i'r drysau'r capel oedd rhyddid i bechu, rhyddid i ymdrybeiddi mwy mewn pechod, ac angrydiniaeth. Dyma'r efengyl i chi, adnod 13. Yntai a stynodd ei law, ac a gyffyrddodd ag ef, gan ddywedyd yr wyf yn ewyllysio byd lan, ac yn ebrwyd y gwahanglwyf aeth ymaith oddi wrtho, ymystynodd Iesu Grist ei fraich, ac a gyffyrddodd ar claf. Doedd ddim rhaid iddo fo gyffwrdd ar claf. Gallai fod wedi gorchymyn y claf i wneud rhywbeth, gallai fod wedi gorchymyn iddo fod yn iach. Ond yn yr achos yma, allech chi ddeall hefyd, oedd yn dangos ei sofraniaeth e. Oedd yn dangos ei bwer wrth gyffwrdd ar rhywun oedd neb yn cyffwrdd, ac yna fe gyffyrddodd, ymystynodd ei law, ac a gyffyrddodd â hwn. Am arwydd o nerth, am dosturi cariad a nerth, yn dweud y geiriau, yr wyf
yn ewyllysio. Ti wedi gofyn I fi os ydw i'n ewyllysio. Ac ei ateb symlaf, yr wyf yn ewyllysio. Felly clywed y trigaredd yn llifo allan o'i enau. Chi sydd yn ceisio, cymerwch gysur. Dyma I chi cysur i'r ceisio. Dyma chi gysur i'r un sydd yn teimlo'r bryntni'r llygredd o bechod, a'r anobaith, yr ansicrwydd. Dyma chi'r cysur. Os dewch chi fyny at Grist a dweud, os mynnu fy iachau, yn ansyth fe gewch chi'r arteb, yr wyf yn ewyllysio, yr wyf yn fodlon, yr wyf am, dy iachau. Mae'n gorfod bod. Rhaid iddo fod. Dyna beth yw'r gair Duw o Genesis I datguddiad yn dweud. Does dim adnod unrhyw le yn yr ysgrythur yn dweud yn wahanol. Mae'r holl neges yn pwyntio at hwn. Mae'r holl neges yn pwyntio at beth ni'n cael fan hyn yn yr hanes yma. Bod na'r un oedd yn dioddef o erchylltra'r gwahanglwyf yn dod ac yn gofyn I Iesu Grist am iachad os yw yn mynnu ac mae Iesu Grist yn dweud yr wyf yn ewyllysio bydd iach. Felly mae yna gysur yma I unrhyw un sy'n ceisio. Peidiwch chi a mentro dweud o fe ddoi to neu dries I a digwyddodd dim byd achos dyw e ddim yn bosib. Mae Iesu Grist yn abal ac yn ewyllysio. Yn olaf cadwedigaeth sicr. Yn taestynodd ei law ac y cyffyrddodd ag ef gan ddywedyd yr wyf yn ewyllysio byd lan ac yn ebrwyd y gwahanglwyf aeth ymaith oddi wrtho am lawenydd y profod y claf. Gwybi galler Iesu iachau, oedd yn gwybod na. Ond yr hyn oedd yn wir oedd e ddim yn siŵr a oedd yr Iesu am ei iachau fe. Sawl gwaith ni wedi clywed hwnna? Ond yna I glywed y geiriau, yr wyf yn ewyllysio bydd lan. Dychmygwch chi'r rhyddhad i'r claf. Oedd yn ansicr, oedd yn ofnus, oedd yn llawn anobaith. Fe ddath e fyny at yr Iesu, a doedd yr Iesu ddim yn oedi. Fe nath e ateb yn syth. Yr wyf yn ewyllysio byd lan. Nes I ddyfynnu'r geiriau'r emyn o am gael ffydd I edrych gyda'r angylion fri wythnos diwetha neu'r wythnos cyn, ond dyma I chi. Ond nid dyma I chi'r rhan o'r emyn. O fe naid gwel a ddasrwydd y person dwyfol hwn. Dy fywyd mentra arno ac arno rhod y bwn. Dyna beth oedd y gwahanglaf yma wedi wneud. Dy fywyd mentra arno. Doedd dim gobaith arall. Rhod y fywyd ar hwn. Dy fywyd mentra. Dweud i'r rhai sydd yn ceisio'r Iesu, dy enaid mentra arno. Dyna'r unig gobaith. Dwi'n fe sy'n gallu iachau. Doedd neb arall yn gallu iachau'r gwahanglwyf pryd hyn. Doedd dim meddu gynnyd. Dim ond Iesu Grist mab Duw fydd yn gallu gwneud y fath beth. Gwyrth oedd hon. Ond i'r enaid sydd yn llawn bydreddu pechod a llawn anobaith yn dod at Grist. Dim ond un ateb sydd y mae Iesu Grist yn abal iachau. Fe fentrodd hwn, fe blediodd. A dyma yw canlyniad pob un claf a ddaw fel hyn. Claf ysbrydol yn dod yn waglaw. Heb unrhyw beth I bledio I hachos ei hun. Ar wahan ei fod yn frwnt, yn eog, yn golledig, yn heiddi barn, yn heiddi cosb. A phob un a ddaw fel hyn at Grist, fe fyddant yn clywed y geiriau, yr wyf yn ewyllysio byd lan. Dyna be fyddwch chi'n clywed. Ni all fod yn ddim byd arall. Gan ei fod wedi addo, y sawl a ddaw at Grist yn llwythog, yn flinderog, yn eog, fe fydd iachad yr enaid. Chi sylwi'r geiriau yma, ac yn ebrwydd y gwahanglwyf a aeth ymaith oddi wrtho yn syth. Yn syth aeth y gwahanglwyf allan ohono. Nid oedd na farc ar ei groen. Mae'n anhygoel yn dweud. Doedd dim un marcyn ar ei groen. Roedd ei waed yn iach. Dychmygwch, petai goffa mynd at y meddyg yn yr oes yma, ni'n gallu gwneud prawf gwaed, ni'n gofod aros 10 diwrnod neu beth bynnag I cael y canlyniadau. Doedd dim eisiau'r prawf gwaed fan hyn. Roedd yr afiechyd wedi mynd. Roedd yr esgyrn eto'n gadarn. Doedd dim rhaid I hwn ofni syrthio a torri asgwrn. Roedd yr esgyrn yn gadarn yn syth.
Roedd ei groen yn lan unwaith eto. Ac onid dyma a wna Iesu Grist yr enaid, mae e'n golchi pob staen pechod i ffwrdd trwy'r gwaed a lifodd ar y groes. Dyma beth yw hwn, darlun o'r gwaed a lifodd ar y groes. Dyma sut mae Iesu Grist yn iachau, dyma sut mae'n glanhau enaid o'r afiechyd mwyaf erchyll oll. Mae yna ffynon wedi hagor. Ffynon o waed Crist a lifodd ar fryn Calfaria. Yno lle talodd Crist y pris am ein iachawdwriaeth ar y groes. Ac yno lle gellir ni'n golchi ni'n wynach na'r eira. Ac mae e'n iachau pob clwyf. Ac felly mae'r enaid yn cael ei lanhau o bechod fe gaeth wisg. Mae'n cael clogin newydd o gyfiawnder Crist. Yn ei orchuddion llwyr a'i berffeithrwydd ef. O, mae'n pechodau'n cael ei hoelio i'w groes, dyna ffordd arall o ddisgrifio fe. Mae'n taflu'n bryntni cyn belled ag yw y dwyrain o'r gorllewin. Mae'r rhain yn ddarluniau o iachawdwriaeth. Dyma i chi gyffro yr efengil. Chi sydd yn teimlo'r anobaith. Efallai'n teimlo pwysau i'ch pechod. Beth yw'r ateb? Dewch at Grist. Dyna'r unig ateb. Does neb arall. Does dim crefydd arall yn gallu delio gyda'r boen. Does dim un crefydd arall yn gallu bodloni gofynion Duw y Tad. Rhaid i chi fod yn berffaith, ond mae Crist wedi wneud e. Mae Iesu Grist wedi darparu'r glanhad sydd i'w gael. Mae'r iachad, nid yn unig am nawr, ond am dragwyddoldeb, os wnaeth chi fethu fel pechadur yn yr wythnosau sydd yn dod. I ni ddim yn troi rownd, wel, chi ddim yn Gristion, tona, unwaith mae Iesu Grist yn eich golchi chi, mae'r afiechyd yn mynd am byth. Mae'n anhygol yn diwedd. Mae'r afiechyd yn mynd â hyd tragwyddoldeb. Ddaw e byth yn ôl. Achos mae Iesu Grist wedi mestyn allan i law. Ond dyna beth yw oedfa bregethu. Dyna beth yw pob un oedfa bregethu. Yw Crist yn ymestyn allan ei fraich. Yn yr oes yma, di-dduw, di-grefydd, di-bopeth allwch chi feddwl amdano. Bob tro ni'n cyhoeddi gair Duw a pregethu Iesu Grist a'i groes, y mae Duw yn ymestyn allan ei law i'ch cyffwrdd a'ch iachau. Yntai a stynodd ei law. Mae gennych chi ddarllen y 12fed adnod hefyd, achos mae yn rhoi y darlun llawn i ni yn diwedd. A bu fel yr oedd e fe mewn rhyddinas, wel y ŵr yn llawn o'r gwahanglwyf, a phan welodd e fe Iesu fe syrthiodd ar ei wyneb, ac a ymbiliodd ag ef gan ddweud o arglwydd, os ewellysu tua elli fy nglanhau, yntai a stynodd ei law, ac a gyffyrddodd ag ef gan ddweud yr wyf yn ewyllysio, bydd lan. Ac yn ebrwydd y gwahanglwyf a aeth ymaith oddi wrtho. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch i ti am ffordd iachawdwriaeth, yn diolch i ti am y groes, yn diolch i ti am ei berffeithrwydd ef, ac yn diolch i ti o Dduw bod ffordd wedi hagor, y gall bechaduriaid, ddod at Grist, a derbyn y glanhad a'r maddeiant a'r iachad, yr iachawdwriaeth yma. Tyrd gweithio neu'n plith, i ni'n gofyn hyn oll drwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni orffen i'n gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 644, rho i'm yr hedd na wyr y byd amdano, y nefol hedd a ddaeth trwy ddwyfol loes, pan fyddo'r don a'r fenaid gwan yn curo, mae'n dawel gyda'r Iesu wrth y groes. 644 gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth.